Tidi di sini tui hapangni tuiui romani scribai boy sapunglai boy sanamlai mani bisingte tini koklam panda khaikya aro phai manja phaikya EM Rabindra D tai PU Dr. Suros Debma khoboi kwbangma o jama rokbo manjakha o koklam salai tini bahaike romani scribai boy silainai bahaike abo taiksa somsodon khaiui sanamlai mani abo rokno jai jai khailaikya tini kokborok library o hall nogo aro phai tei manjakha aro Dr. Sukenu Debona Bikas Raisong kwbangma o jama sinai nungnai borok rok phai manjak phaikya boi sanamlai tini aro KG1 KG2 abo haike no boi sanamjaka khnani to kaham no alochona kha tini kok salaimung kha chini oro borong gonang Dr. Sukenu tongo Tripura University ni din ngai tarpore chini ko Bikas Rai Deborma tongo Dipali Deborma bukuk tongo omo haike chini jotora Dr. Sumir song tongo Dr. chini Ishwar song tongo ngai kok lam khamono chini je KG1 KG2 tai kok borogai tai 1 2 ni je boy bijap tabo sapna thangtonga no correction khalaiban chini kwbangma word prokomo jeta bo kamai thangja kabno naituk laiyoi aro ঠিক khailaimani chini mongkha chini kok borok je textbook sub committee chini romani script by semani simi chini silai chalu khlaimani taklaitai bo kwbang khaina bagina sumtini oro kaisa panda khalaika khub kaham alo kok lam salaika abo thinango chini kok borok no khwarna bagai taibo mo samugo khanamara naisana khaklayo abo khaikena khlaijaknai boy rok khulo gei de janai sa chung puskan April no chung abo khulo gei janai sema to chung khulo ka class 1 taklake chung KG1 KG2 class 2 jodate class 2 khub kaham no ago betu puskan ago betu tai rok bufu rok bai ne na bhai abo to chung tape thang tonai khalingnai oma higeno so 5 years ni bisingo na class 6 7 jora chung karinai roman script bai